So marriage means good. Elo icakushalikisha mukwai, lekeni tucite build trust mu cupo cesu. Trust yaliba very very important. Nga tamuli trust mu fyupo fyesu, icupo cesu cikaoneka. Hallelujah. So tiyeni tumone ukutila ifi fibili twafikumbinkanya, ukunakila no kutemwa. Lesa atupale bonse. Haleluya. Haleluya. Lesa musuma. Okay, natupatepeleko bashimapepo. Ah, ninjishiba mu fyupo mwaba ifintu finga kwaliba ifya ku mupashi kwaba ne fya kwisa mukwa mulensuminisha ati kwaba ifya ku mupashi na ku mubili mwansuminisha so bashimapepo bacilatusambilisha ifya ku mupashi ayi napomfwa naisa nomukusambilisha ifya ku mubili umfweni kuno ifya ku mubili ifya ku mubili papa ifyo tatulekele umwana wesu ukuya fye ku cupo eh? Ifwe waba acita shani? Bana cimbusa bakokola mu mutwe. Tefina nafwe fwe baume balatukokola twapumwa noyu kunaisa napumwa elyo bonse mwaisa namupumwa olo muleilolesha sono uyu alecetekela ukumona efyapuminwe uyu afimone mu ng'anda noyo naye ena alecetekela efyapumwa uyu ese afimone mwisa so kulapitana fisu wamona ufomunozotaja eya akanafundi okay aka akabomba nomba mistake ibapo ninga nsalileni pa chiko mistake tupanga ninga tulalaba efyo tufundwa Nampofa tulalaba ifyo tucita shani nga twaikala pamo. Kwaliba ilya ati familiarity spirit ai mukamone ngelo twaupana kabisa panono fye ni bashikulu bandi pantu bana cimbusa balitweba ati kucitako pakupela amenshi kupela mulamona amakapu ai wamona ati kapu nailamba ai. Palya pa fye nga watumbe ukukumuna kapu, ukuisambya kapu ilya, palapoosa inshita ulikeso abalume bandi banwine. Nomba lilya icupo nomba ati caya sana, cikapu nacilamba kubula fye Bushe namukomfwapo? Familiarity spirit yamba ukucita shani? Abalume basaikata kapu barusha but kwene ifi. Tefikwe kwene chuwa kapu ya. Balandeko ninshi bailetelela. Nga bwaila ne chupo kubatana. Bachilalanda fe kuli kapu ya ya chibaluno tifi. Papa, te chishinka. Bachilandako fe kuli kapu ati kapu ili nenshi alemona no bushiku. I will celebrate Jesus. Nashitata kumwena pe pakuya mukulala kumwena pe na pakuya mukulala kwati naizani Ebenipo ba baneba ati baneba lekeni ba bishop batwebelepo not ukwasuka. Listen to me. Familiarity spirit ilonaula ifintu. Umwaume ufwaba, ndefwa kumisambisha umwaume ufwaba. Umwaume alinaka ku mwanakashi. Ine ndaseka sana. Ndefwa mumpepeleko 2 months yapwa tamwaba icupo mu ng'anda. Ibukisheni naimwe bene ku beginning. Nga mwamulanga aka red na ka black muchipo mwamafulungana ati ah nomba pa nalasendapo fiso mu namona te elo nomba futi pa last imwe bene ni umwaume umwaume nga afuma step imo mu ng'anda namufwa afuma step imo mu ng'anda aya kumbi alonaika chingilileni abalume benu Bible ilalanda ati mwitanana ku cupo te kwa kwangalila. Angalileniko kuli ifi fimbi. Twaleni ubukaka kuli fimbi, but ku cupo kwena danger. Ku cupo kwena, I'm telling you the truth. Nalimona ifyonaula ifyupo. Ku cupo te kwangalila. Ngalileniko mukupumana na masupuni, but when it comes kuli love ku mu ng'anda, serious business. Holy Ghost fire! Abalume serapa. Elo abaume bashimapepo na cibomfa bwino bacilanda ati bamo abaume eko bafuma, bamo abaume baba banga? Bamo abaume uko bafuma balibatumpike na kuli bamami babo. Camulengele kuli bamami bakwenda na so mami mami namufwai. Kwaliba na bambi abaume ako bati balemukantwila fye kwalikula fye ni nkaifwaile nkai, but kwaliba abaume bamo filya fine fo banina balemukusha efyafwaya na iwe mukashi umukushe. Abaume umwaume mwaume, mwana. That's why imwe muli bafyashi. Imwe bene kuti mwamubula umwaume mwabikamo fyeni. Efyo alacita shani? Efyo alakonka. So, ishiba umwaume uo uli nankwe. Kwaliba abaume bamo abafwaya fye kano fye ulepapata. Ulo mukekala paka mukakote. Nomba nga, nga kafumamo fye kala kakumupapata. Ninshi kwako kuba kukaba papati. Wamfwa no kumfwa nga bakwata girlfriend. Can you imagine? Tampapata. Mwaume wa kupapata. Ka girlfriend na kila kamfwa ati so nkalaba papata banani. Kai bampela leakage. Nga kati kapapate kawa na panshi. Balandira kuno nafunjishira kuno kayura papata. Ishiba uo uli nankwe. Uo uli nankwe nga afwa ukupapata, mwendele muli ilya ine. Na ena uufwa aba teti afume muli fyo ifyo taba. Muleumfwika mwana wakwa Lesa aye? Eh? Ishiba umulume obe eo waikala nankwe. Bushe uyu mwaume aba shani? Mukamone sana abakashana abopwa ku baume bakabwalala. Nga paisa fye umuntu ati bushe upo bali? Nangu bali mu ng'anda awe tabalipo. Banshi naishiba ati naikala ne mpupu. Nga nalanda fye ati abemo bali limbi ni ba polisi, limbi nababelama na palya ba polisi. Lyonse fye ni tabalipo. Imbebe shani? Mufumine kwi? Nga acita investigate asanga fye ati bali fye bwino. Aha nachilamibepa fye po babepeni. Ah, toteleni koye. Twilakwata familiar spirit. Ah, mpeleniko olo olo mwe bana mayo please twapapata. Mwilalekelela bashitata. Ngafuma fye mu ng'anda shitata alabwe alashupa pa kubwela. Kano pamoneka amapepo ali powerful. So muleba Cimo fye no muntu nga asumwa ne nsoka, ninshi mutolokela nga mwamona insoka, twise tukapoose fye pakati apa. Katwishi nga twalafumina pesa. Bambi twalakucece, shi tainsumine. E fyo tufwile tulesunga bashitata besu. Bashitata baba pabili. Na bena nalabacita ataki bashitata. Ndi first kuli, kuli mwe banamayo. Ninshi fwe bashitata tamuli, aba bene aba balipo. Ebo ndeonaula aba bene balipo. Umfweni kuno banamayo, please napapata. Hallelujah. Ubufumu buicindika ubwine. Can you imagine? Mwambile fye no mucinshi. Apa Bible yacila yacilalanda tube tu akatina akakalamba akatina kumutina shita. Naba mwalasanga ukweba ati mwalebafukamina nomba mwalileka. Amenshi aya. Nabalalako pa cipuna. Instead nawe ufukame kwai. Sakubatani elo balekulolesha so tabanditile nokunditila aba amenshi aya nga bacelweko fye ukupoka. Ah, apo njambile ukumipela ame mwaba fye abakakata iyakuba ati nangu umuntu acikwata appetite ya kunwa amenshi aya ukupwa. Moneni, ngamba ukuseleshiwa ku mutima shitata, love ilapwa. Nangu aciba no kupanga icupo tacaise na, na, na appetite tayaise. Elo bambi mufwaya ukuleta imilandu palya bwaila. Nalimishiba sana. Nalimishiba sana bana mayo. Nga mwamona fye ati bwaila so, tamuli na mood ya kumana no mulume mwaishiba ati limbi twalakumana. Kumuleta utumilandu. Foni yacilalila fye tamwacilasuka. Kwa kwine uko muye ko mulelala. Power. Be careful ne cupo. Elo nomba twamusambilisha ukufuma mu ng'anda nifwe twisa mu kukomplenamo. Hmm? Twalilaba no bushiku twawemyepo abalume besu. Umwaume. Eh? Ni lisa? Abalume baiwamya fibika, baiwamya fibika. Elo mulanda ati icupo tamwaba. Pantu Lesa ofo apanga umwaume. Nga namukwata fye icitemwiko pali, takwabe fyo. Takwabe fyo. Nomba mulabaselausha sometimes ku mutima umulandu wa tumilandu. Nopo tamwacimona ni nacimona. Tamwakwatako bambi tatwakwata yalya ama developmental issues aakulandako pa fyo mwalaikala, ifyo mwalasunga abana. Imwe kufwa ukulamona fye ifilubo mu banenu. Umuntu uufwa ukumona icilubo mu munankwe akacisanga one day. Same same umwana wenu alyupwa ayi elyo nomba muleya mukulabendelela pa pa door ati ingupwe fye nga baleamba ine. One day mukomfwa baletuka imwe. Abana abana balelaka. Ngupwe fye na ine wine nga balendumbula. Ukasanga ati umulume aletuka fye bano kwesu bano kwesu bano kwesu pa last ukesa ingila bo iwe tata iwe. Bama mwaingila shani ku bed kuno bamayo. Ilyashi lya ku bed lyesu. Ku bed na imwe bene bana mama mulatuka bamayo besu na batata besu tulaituka ku bed ai but nga twafuma amenso pa bapongoshi but twachila miki nomala imwe mwene mwabafyashi nga mwatemwisha ukuputika ku bana mukasanga ati you are a victim. Familiarity ilonaula inshi ifyupo. Ifyupo nafyonauka umulandu wakweba ati abalume twamba ukumona kwani bambuya kwani bambuya besu instead wime upekanisha abana twalileka nokupekanisha ba daddy eco nafyalila iwe ipikila ba wiso ubwali bwa ba daddy lekeni imyebe secret. Ubwali bwa ba daddy bufwile buleipikwa na imwe. That's why shilya impoto shilya isho twipikilamo bonse pa ng'anda, ba daddy bafwile bakwata impoto iyabo. Akanono aka size, fast fast nakapya mwabapela ba daddy baikala na respect epo ili. Ifya kupekanisha ba daddy fifwile filefuma panshi ya mutima wenu mwebene. Efyo ba kaboyi bapokela ifyupo. Pantu ifwe tufwaya nomba nga naikala na kaboyi natukwata nomba ni pali phone fye ni paa na 02 tuletilinka fye phone. Abalume kuti papa David ala nabwila ile foni na mistira yaba katumwa yaba lilomba ikakuba ati nomba pali pose fye ndegugula yaetela naba inshita ya kugugula ifwile yaibela ne nshita ya cupo ifwile mulesha Akale ine naishibe, ine ba mami nga bainuka ba dadi. Ba mami nga twaciba na bena pansa, ba dadi baingila mu ng'anda, ba mami bafwile bakonkamo. Nomba ino nshita namona ifilecitika, ba dadi nga bainuka kano baye bete bana mwana! Bana mwana no konkamo. Kuti omo bekalile fye bali fye pa sofa, ati kabili balaita. Na mama fesi afwile akonkako, aya umfwa nga kuli fimo ifilefwaika. Kachitatu, moneni Genesis chapter 3 verses 1. Bible ilelanda ukweba ati ba Eva nga Adamu pali ali kwi nawo ali eka. Umupaka ulya wine devil alakwata apa kwingi. Umwanakashi aile eka, umwaume ali eka. Elyo devil acita shani? Ifa, Lesa nga, nga, nga mibika pamo babili, namwe, kwaliba ipalo elyo abikapo. That's why mukesa mukusanga, eh, mwa, uko mwali ilya naleshimikila ati 85% ya macushi tucula ni fwe fwe bailetelele. Uko mwalya, lolesheni kuno. Nga mwaupana mwaba pabili, pamo. Lesa kwaliba fye ipalo fye lyakwe ilyo abika pa bantu. Mukasanga ati umwaume takwata impiya. Namumfwa ine? Takwata impiya. But nga aupa, mu bucushi, balamba ukukwanisha ukulya no kufwala. Umulandu wanshi? Kwaliba ipalo Lesa abika. Nomba lilye palo lifumapo shani? Lilye palo lyaliba fye ni nteno kuli nani? Kuli Lesa, ilya kuba ati akulamisunga no kumilisha no kumifwika. Nomba lisa mukufumapo shani? Uyu nga akwata boyfriend, nga akwata girlfriend. Adamu aba eka ai kachi uko baile ba Adamu ba Eva na bena baba beka. Uwaishile isa ni nani? Wa number 3 ni devil. Lya kuli ici. Elyo baleita na fruit. Na iwe wine lya, na ine nindyako. Adamu ati, Eh, kaili nalikutemwa nkodum. Baisanga ati tabafwene. Namumona ai? So, mwe baume lekeni myebe. Ukukwata girlfriend kumbali muleicita destroy. Tapakabe noko mukana. Namumfwa ai? Lilye palo Lesa abikapo Lilacita shift nga wakwata boyfriend nangu lilafumapo. Mwalasa mukusanga ati umulume alamba ukucita struggle mu fintu. Umukashi naena fyalamulubanina. Alamba ukucita struggle. Kaili lilye ipalo lilya lifumapo umo nga abembukila umunankwe. Mwacumfwa bacibelenga ati ubusanshi bufwile bwaba ubwa shani? Ubusanshi bufwile bwaba ubwa shani? Which means tapali boyfriend ufwile ukwingilamo. Tekweba ati busanshi bwa mu ng'anda. Ubusanshi ni pa mubili pa mobe, olo konse uko wingaba. Namumona aye ati kaili ni mu ng'anda mu mwandi nshifwile naingisha ama boyfriend nangu girlfriend ninshi ubusanshi bwalaonaika. Awe ubusanshi bwenda fye. So konse uko wingaba nga wabembuka fye ninshi waonaula inshi busanshi ubobe. So lilye palo lilye ilyo abikapo Lesa ninshi palya pene fye lya bwacita shift paa suffering yacita shani yaisa. Bushe umwaume ok nacufwa bashimapepo bacenda ati pamulandu wa ndalama bambi twingililamo pamulandu wakwati balikwata indalama. Bushe umwaume nga alecula last kuti twamulwila? Tukaisanga natwimina umo ali na sando ndemubobola lelo ufu kuti fyacitike fyo. Ah. Mwe baume nga mwaupa temweni abakashi benu not ukulaya kulakwata amamudi hmm? Temweni abakashi not ukulakwata amamudi. Fwe baume tulailetelela. Lesa alafwaisha sana ukutupaala nomba tulafuma kuli ku bena mwesu. Mwalishiba ine icamfisha pano? Ine nangu nakwata tu kwacha konse uko naya, ibanki bakashi bandi. Lesa alapaala mo nga wabula umukashi abe banki. Nga umukashi obe nga tali banki shimo ulefisuma insokoshi. Nsecha, nsecha, nsecha. Ati ati tumoneni ku tumoneni mu nsokoshi. Ninshi ulecita shani? Uleiletelela. Lesa akesa mukulanda uko bati nomba ninshi nalakupelela. But nga mwaba fye umubili umo mwaikatana panga pamo olo muleendela panga kwaliba fye ipalo Lesa acita mukucita mukucita shani mukubikapo konse uko uletontonkanya pa mulume obe. Hallelujah. Ine mwalishiba Lesa ufwa mpanga nga nalolesha umwanakashi ayi Lesa mukukumbwa icakufwala ati ici abakashi bandi nga bacikwata cibamoneka bwino. So ati ndeyamfwaila abakashi bandi cacine cafilya kwaciba umwanakashi umo alacimoneka bwino na bubu. Mwe bakashi bandi mubilishe bubu pakutila ndemimona bwino nge fyo nacimona bwino ulya. Naye ati afye ati bana busa muli bubu njebele yes. Not ulya amonekeko fye bwino uyu wine ukakonka banga isonde lino isonde lino isonde lino fyonse nafiwama. Ah. Elo nga wafe na meso meso. Ninshi nomba walakwata na, na spiritual husband nangu spiritual wife attack kutulo. Na appetite yapwa no mwina mobe nga wakwata chi spirit cha kuiletela we mwi we mwi. Tulailetelela. Uletalambena mwebe chupo abela mubebebele kaita pali filecitika. Ba koko fingachiti elo muleba careful na baume abashaishiba Lesa. Abaume abashaishiba Lesa bakutentemba bwino. Paleumfwika ai? Nalasokela kumona bana Busa. Bana pastor muli babili apa. Bana pastor ba nomba beshibe fye ati kabalume bandi ni ba pastor so teti fipwe. Kaili nga fyapwa ulukuta lwalabamwenamo. Na familia yaingi ni bana pa bana pastor zi bana pastor mm? Tusungeni bwino, be careful. Me am a bishop kuti ataki konse. Sungeni bwino. Palasi mwasamfa bati ba bishop na batamfya abakashi twaleka no kuya ku church kwali ba bishop abenga tamfya abakashi. Kashi bakashi baletelele. Balenga no mulimo wa kwa Lesa watashani. Wa walekela. Pantu just because ba bishop teti bafwaye umwanakashi umbi so kulabatala fye icupo eh, kali ba bishop kali ba bishop. Ine ndalanda icishinka umuntu afwile ukwiluka. Haleluya, haleluya. E aba tulemona ama bishop busy busy na tukwaya. Umulandu wanshi bana mapepo Tabafilwa fye ukulanda. Be careful. Be careful. 2 months, teti mwikale 2 months mu ng'anda mwenu nolwakumana na bena myenu ninshi pantu mulebapepelako. Ibukisheni uko mwafuma. Finshi mwalebatana icalingile bafulwe bakalipe basanga naba miti mukomboni pantu Mune tu girlfriend ofa tuchita tuchita so number one tulepusha chinshi mwashila mukumfaila pantu mwaliupa elo nomba umwaume mwalifye weakness ya baume nga chalondolole tonse otusaka epala mwisa epala mukwisa mukumwena ka girlfriend nga kalepita kale nga wasaka balamo fyati nka nga kati kakwebe eyo yo balume balinjeba fyonse lelelele kati kalondolo wakati fati balume nifi balilande but wali root cause wa problem nani pa last wamba okulila ifilamba ni webo twilalila ifilamba pa last tulelila ifilamba pa first taulaleta problem walilila so that mwabika ifintu mu order emo fifwile fyata shani fyaba ati imilimo yenu ikalenga ikatemuna Lesa na bantu. Haleluya! Paleumfwikai? Mwilafuma mu mayanda nga namupa ninshi namupa indalama shilya bakashi benu bafwile babe banki. Mukamona uko Lesa akamipala. Haleluya! Lolesheni mwe bana bakwa Lesa. 50 million, 50 million, 50 million, 50 million, 50 million, 50 million. Apa pene bambi twalatontonkanya empali. Nasabikapo na kami. Elo nkapele capital kali akumataba. Aba abakashi besu aba. Ah, chisense pe pano pene bakulashitisha. Na wambo kutontonkanya empali ka 50. Eh? Nomba Lesa nga ati akupele chi 200 million teku tekufwa nacho. But nga mulesunga impiya isho Lesa alemipala akamipala more. Hallelujah. Elo bana mama muletufukaminako. Mwaliilengesha no kuilengesha mwamona nga natalanda kwati natufukamineko Lesa mulamona ufo mwima ulubilo. Mulamona ufo mwima ulubilo. Mwalilemana kaita mufukama lyonse. So nga mwasafukama ku finish fyakalipe fast fast kufwa mwime kai mung'anda tamutufukamina nga mulatufukamina nga mwalibelela umu. Haleluya, haleluya. Ukunakila kulefwaika kube na mwesu, amen. Na ifwe tukalaminakila shitata shitata, ifwe tulanda ati tuli chidrive chenu ai, but nimwebwe chidrive fyalipilibuka. Imwe nga mwamba ku church abalume benu bamona imilimo isuma bakamikonka fye abene not tamwakabashimikile. Mulomfwa sana ndalanda kwati mwikashimikila abena myenu ati beshibe Yesu. Number one mufwile mwaishimikila imwe bene. Nga bamumona Yesu muli imwe bakamikonka. So muli ci drive imwe ica ifwe. Nga mwamona bashikulu bantu batalama sana, mulefukama. Ulelanda ishiwi lya mutembo lyaikishe nshi? Muka? Imbulu yali kuchimuti, ishiwi lya mutembo lilekisha. Bamo bashitata balafwaya fikala ka respect. Nga wasaya mu mayanda ukesasanga kwati bashitata abengi bailishanya kwati muchinshi tabatupela. Shitata nga alefwaya umucinshi mupeeleni umucinshi. Paul alelanda uko ati, Nga nakuli bacakolwa, nalesa mukuba nga ne cakolwa, pakuti ngwine cakolwa ese kuli Kristu. So ufwile wafwala mu nsapato ya ulya umuntu pakutula umulete mu cituntulu. Haleluya! Haleluya! Tamumona na nomba bambi ba bashitata bacili baletasha ba mami babo. Ulanda ufe ni kuli ba mami, ndeya kuli ba mami. Shitata ka Naciba kuli ba mami mukulya ubwali. Fyonse ni kuli ba mami. So kwishiba ati uyu muntu uyu balimutumpike bali kanshi nani kamutumpike. Ah! Ine teti njikala fye apabula ukumonapo ba mami. Waishiba, kwishiba fasi ati muba abacenjela ngenshi, abafuuka ngenshi. So kwisa kwata fye ukwishiba fye, oh, iyi ni ile type batumpike iyi. Na ine kamutumpi amba fye ukubatemya. Ame walasoma fye ii life kwayo. Paleumfwika iyi. Please twapapata. Tukesa kwata ukusambilila bwino na kabili. But twalapelelako fye apa 10. Bashitata 10 fye mwa bena myesu. Amen. Lesa nga atupala banamayo babe li banki lyesu. Lelo namwe nga mwabe banki nota nimbomfyapo 200 nalipela bankongole. Awe nga mwabe banki kusunga ku banki until umwine akese. Haleluya. Landana na te ifyo fine. Nomba ina bakaloba babanjipa ishombwele. Ukalengesha nomba na shitata kayenga napela shilya mume icishileko kuyafwa akali bridge shape atulo kwafisa. Ila nshita muleendela panga pamo, kulaendela pa cimonwa cinga no kutemwa ba dad besu balabe. Sometimes twisa muku causinga fye ama spiritual husband fwebe, kaili spiritual husband efyesa esa mukumona uko muleikala mu ng'anda. Nga pasanga fye ati palya apaleba umupaka, spiritual husband engila shani? Nga muletanana ku cupo, olo engila. Nga tamuletanana alafulwa alabutuka. That's why mukesa mukusanga ati alamipela ama mood inshita ya cungulo nga yafika. Akupelela limo ama mood iwe elyo lepita naukalipa nakalipa nalolesha oku nalolesha oku nefyakufwala ne blanket nababika omupaka twalakumona. But spiritual husband ifyo nga baita kalala na pakati ka spiritual husband e mulya mumala tumfwa bambi twalifyala n'abana kwanda wawe tatwaishe efyo mwisa mukumfwa tifuma unclean spirit walikwata ifumo kwenda wawe wapapa ulonsha nokonsha nechimwana chilakula efyo ifuma unclean spirit tutamfya pa chasemuka nebo chamani chafumine kuli bachama chalilifwa neshina efuma unclean spirit fifyalwa muli ifwe bene nefwe fwene fwe baume ni same same mu mulandu wa filya nga twashipikisha sana kusata fati nefwe muli chafyalwa chi spiritual wife kulatuchita torment kundato umulandu wa ba root cause ba problem ni fwe bene fwe bene toteleko Yesu Kristu. Haleluya, ndecetekela ah tukesalundapo na fimbi twachikata ikatako fyoko. Amen. Ndefwa kwipusha abalanjipushako abali fye 4 munjipusheko ifili fyonse fye alakwendeshapo fyapo mama nipushe eh. Bushe kunakila muli fyonse fye fyonse kwaliba fimbi efyo teti unakile fyo kwati limbi akwebe fishi fishi fishili bwino, bushe kuti wasumina kunakila? Okay. Ah, namumfwa uko bamami baipusha ukunakila ifyo kwaba te kuli fyonse. Kwaliba ifintu fimo ai, kwaliba ifintu fimo uko ukamona nokumona ati ifi fili amukonaika. Ai, kuti walanda icishinka epali abaume besa mukulanda kanshi walilandile. Namumfwa pantu waiminine pachili right. Kaili sometimes mwakolesa tulesa mukwiminina pachili wrong naushipa fye wena mayo but nawishiba nokwishiba ati ichi techiweme ichi. Ichi tachifwaika fye munene chitata ngaleta ilyasha kuli imwe. Ichi tachifwaika icho mufwile mwalolekeshapo sana bamami chinchinga chitata ikaisa amoneka ati filyo fyalemiba fili right palast nishi mwalaipa echimonwa chili muli chitata. Moneni nga namyeba ukuba ati kulusako ku mukashi wandi sumina fye tule tuleya tukaikala bwino ne poverty ikapwa. Elyo imwe mwakaninina fye namumfwaye. Elyo pali party yandi ilyo nali no kubapo pasaingila limbi umbi mwamona te. Elyo ulya aisaisa no kwisa njeba ati ilyo cito mwakene moneni nefyo mpalilwe na motoka iyi. Elyo imwe bene mwasonde kanshi nga nalimilekele mwaya ilya ninshi muleonaula ifintu. Cawamapo ilyo mule ilyo mulekana ukunakila ilyo mulekana mu cintu icaleta ba dadi ilyo mulekana muleikala panshi not fast fast na motoka elelelelelelelele mukalusa ne cili bwino. Fesi kuteka umutima. Mwapishamo ngeci, mwaipushako na kuli balya abo mwaishiba ati aba balikwata wisdom. Bamya ku but kwene ili lyashi efo lili ah. Pa last ine ine ne shitata nkese monekela ati kanshi umukashi wandi wacitile bwino pa kunkanya. Muleumfwika not shitata pa last iwe waisa moneka ukuwina elyo imwe mwalikene ninshi pali ni problem mulepanga. Paleumfwika ai ama issues yesa mu mayanda mwesu yaba panga pabili kwaliba iibi kwaliba ne isuma. So nga nga iyaisa kwateni ukuikutulukamo fast no kumona. Elyo mwasabeba ati but kwena ine umo ndetontonkanisha ni umu nomba nga mwamona bakosa balekeni. Namumfwa ai? Kaili nga nga cakwati bakosa elyo mwatwalilila fye mwalasa mumulika kwati mwamba kwamba kulaka. Bakamba no kulamyeba ati fyonse ifyo ndeta ine taumfwa. Kano iwe waleta icintu elo ufwaya ine nacita. Namumfwa? So nga mwamona ati ine ine nacimona kwati mu nga mwa nga twacicisenda ifi mwabeba no kubeba nga twacisenda ifi ne fi ne fi ne fi kuti casomboka muli ifi. Na bena nga baikala beka bakamba ukutontonkanya bati umukashi wandi efyo alandile limbi mukesa bafye babwela. But ilya inshita wacilanda. Ili fye bwino, bambi tababwela, beshibila fye mu muti. Nayo ni type ya bantu. Kai nga nalanda ati ee fili fye bwino, alaimona kwati eukwete amano, ine nshikwete amano. So ninshi ne lyashi banyante, but balacita cilya ico mwalandile. Elo mwalaishiba ati aha, mwamona te apa. Bakaba balesangamo kwati umukashi wandi teti ncite ifi neka icintu apabula ukumwishibisha. Mwaliba wisdom. So tulacita create wisdom fwe bene ku bena mwesu. Tulesa mu kumonamo. Hallelujah. Nga mwamona ba daddy baleicitila fye ifintu, baleicitila fye ifintu, ambeni ukuicencenta na imwe. Hallelujah. Limbi imwe muleba sana against ne fintu ifisuma ifyo balefwaya ukucita. Palasi but mulecesa mukusanga ati ni benefit yenu. Abaume bamo balacita ifintu naishiba ati but nga fyatumbukamo umukashi wandi eukesasekelamo but fwe limbi twabacita attack. Lilya fyasasombokamo futi fwe ba celebrate nifwe nifwebo ninshi mukalababwesha panuma. So mufwile mulebombela panga pamo. Ukunakila namumfwa te muli fyonse fye kwaliba ne fibi ifyo bakaleta abalume bena. Umuntu onse uuleta ifisuma one day akaletapo inshi ifibi ifyakweba ati limbi fikafwaika imwe bene bakafwa muwamyepo eco mwabele nshi bakafwa. Balume bandi uku mwaile ku business tamwabweleleko nolo wanumbwe lelo kabiyeni. Namumfwa ico mulefwaya babwele neshi nangwe bambi. Oh, papa. Temuka. Temuka na chafwa fye ndundeko mukwai pa lipusho line fye bacipusha. Okay. Ico fye tatwacilafye na kumpela cipilibula ico cilepilibula ukunakila. Tacilepilibula ukutila ifwe nga twaba bana mayo ninshi tatufwile twapanga decision mu ng'anda. How? Na ifwe bene fwe bashitata twaliba abapusana pusana. Kwaliba na bashitata imyungu. Bushe kuti mulenakila fye umupungu wakwe? Ah! So ni fwebo ukubacita shani? Ukubapanga. But twacita maintain ilya headship bakwata. So ukunakila cilepilibula ukuti ukuicita surrender mwebene ku mulume wenu. Mwacita imwe mwebene ukutila umulume aba kwati e imwe. Ah, nalanda shani Cibemba? E Lesa. Empa nangu te mwaicita E icikwatwa ca ca bena mwandi. E mukwai. E mukwai. Ici ine ndi cipe ca bena mwandi. Aba bene e bandi. E mukwai. E kunakila. Nomba tacilepilibula ukutila ah, conse fye ico balanda ni inde bwana, inde bwana, awe nakalya iyo. Na ifwe bene natukwata. In fact, ifwe bene fwe bana mayo, ifwe tukwete sana no lubali ulukalamba ulwa kumupanga umwaume pakutila atampe ukutontonkanya. Fwe baume limo limo tatutontonkanya bwino. Naya kongola impiya na mukunwina ubwalwa. Bushe kwena teti mumpange? Kumpange. Hallelujah. Namba ukwenda inshila shimbi bushe teti mumpange? Kumpanga e mukwai. So tacilepela ati ukunakila ninshi fyonse fye ninde bwana. Aa. Kunakila cilepela ukuti ukuicita surrender mwebene kumwisa kumwina mwenu. Mwaicita surrender. Hallelujah. Amen. So e kunakila tulelandapo te kunakila kwa kweba ati kaili mfwile nanakila nangu baeba ati ntoba ulupi nangu nkutobya ulupi cili fye bwino. Awe nakalya. Tatotela. Elo kwaliba na babashitata abafitala ai baya bambi abafitala abashitata baya abashitata abafitala balya tulekwata sana inshita iya kubamona no kwishiba ifyo bafwaya ne fyo tabafwaya. Haleluya, haleluya. No tulebatekanisha ne badadi balenjeba kweba ati nga wamona nimfulwa we mwana wandi wilaisa ati daddy daddy. Besi ulendolola fye umutima wacita shani? Elyo waisaisa ati nomba daddy yaciba shani palya? Namo ni mu ma days not palya pene not ilya ine day balenkanya you know ngomona fye cifuba nacitutumuka ninkalipa nangu nacila kukalipila pafyo wacita not ukwisa futi ati nangu uipokolole not ukuipokolola pali ilya nshita wikale zii nkalipe ncite uko ndefwaya nga kubutukapo butukapo fye lelo kese following day olo kese ati palya pati palya ba palya ninshi ndi ne nsansa nomba na iwe elo kambi ati palya ba daddy te ine palya cali so nafwe bene ba bana mayo limo tulafilwa ukunakilapo mulume nga ali pamulu nafwe bene tuli pesa nafwe bashitata nga muli pamulu nafwe tuli pesa so umo alenakako bati Number one fye ishibeni ba daddy efyo baba kwaliba abaume abakali so balya abaume abakali balya mwalimona inkalamu iyauma ayi inkalamu iyaume iikali opo ilelila taifwaya abana baleli balesunapa ilesunapa na bana no mwana alesunapa kale ibulwime eh iwe nga yafye sifwaya yalya nga yaikutolola abana yesa bashilako yai yaikala na palya ileyolola ilyo abana baita shani na baume mande efyo baba bambi bambi bakali. Namumfwa ayi? Bambi bacita shani? Bakali. Nga bali mwa, mwaliletako no mwana uo mwafyalile kumbi. Kula mubulumina bulumina fye bula. So ulya umwana mutekeni fye pesa. Mwebeni mwana wandi, cita fye understand, nga wamona nabekala uleikalila palya apatali, mwamucita educate ama step mwakwenda tamwakapunushiwe. Because no mwana naena akesa akwate kwati, so filya ba daddy bekele, ne kwikalila apa. So nga baleishila apa, ne kwishila apa. Tekuba ati ninshi ni punishment, naye no mwana mulemucita educate something. Muli ena. Ishibeni ba daddy ifyo baba. Hallelujah. I'm sure twa twasambililako pa bushiku bwa lelo. Oh, bambi abakwipusha. Nimbona uku. Chifume fye bamani. Chifume. Eh eh eh, eh yabipe iyi. Ma. Okay, kwambira fye pa one but nde nalatalanda pali ka point epo ndefwaya sana sana. Pali ka point Ka apo. point. Nomba lekeni fye ntampile pa 7. Nalafika pali ka point. Korinto cha chapter shani? 1 Korinto 7 verse 1. Namwikatako pali. Oh, nomba nshacikata bwino. Eh, ah, mwacikata nomba palepo ndefwaya. Oh. Eh, tamwacipapwilikisha apo pena ine palekoloko tepo ndefwaya. Pa 7 paleti awe ulwa ifi ulwa bulalelale cisuma ku mwaume ukukanai ukukanaikata umwanakashi lelo Pa mulandu wa bulale ubwingi, umwaume onse abe no mukashi wakwe, kabili umukashi umukashi onse abe no mulume wakwe. 3 Umulume apeele umukashi ico afwile ukumupeela, no mukashi na o wine acite cimo cine ku mulume wakwe. Umukashi tali na maka pa mubili wakwe, kano umulume wakwe. No mulume ifyo fine tali na maka pa mubili wakwe, kano umukashi wakwe. Mwitanana kano nga mwasuminishanya ukwikala fye pa nshita imo, pa kuti Mubomfye inshita ku kupepa e lyo pa numa mube pamo epali Satana alamutunka pa kukanatekanya. Apa pene apa abafyashi apa. Toteleniko Lesa pali scripture wa mwana. Apa pene apa abafyashi. Wait, iminineniko bamami. Bamami, iyi mwacita iyi. Cimo no kwebati namuya ku bulwi, elo munenu mwamusha ku, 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 ku ntanshi ya, ya fipondo, elo mwabwelako ulubilo. First iminineni mwe baletele script. Namwimona papa, baisaibelenga fye elo baika, bebele imwe be, so bansha ku bulwi ku ntanshi, nomba nalazi. Okay, ah, kubafwilisha fye bamami, po, po, po Bible ilelondolola pa, amen. Iyi scripture ikale namba sana ukuibelenga. But lelo esanjeba ukweba ati apa ni Paulo, Paulo alelanda ukweba ati ah, cisuma ku muntu uwingaipompa nga Paulo. Paulo taupile. Namumfwa? Paulo tacitile shani? Taupile. So uwingaikosha nga ine ne Paulo efi naba kuti aikala no upa. Lelo pa mulandu wa kufula kwa bulalelale ne fyashala, ububi nabufula. Umwaume onse akwate umwanakashi, no mwanakashi akwate umwaume, pa mulandu wa kufula kwa bubi bulipo. But umwanakashi naye no wingaipompa ukuba ati nga Paulo, abe sister. No wingaipompa ukuba nga Paulo, abe father. Uwingakosa ukushipa. Not aba tulemona ati ninebo father but nga bwaila abo ninshi balya nokufyala balefyala mu komboni ninshi baingilile fye ukweba ati incito fye nkwateko fye mpi kai nalikweteko abanandi ku Southern Province ndeya fye kuli bu father kai incito yanshupa pakuti ba kulya kuli bu father balasambilishako incito inga nga babasambilisha fye ilya incito balebwela balefileka fya bu father afileka. Pa mulandu wakwati akwata cilya ico alefwaya. So, apa ilelanda ukwati uwaipompa nga ne Paulo ekale filya fine. Lelo pa mulandu wa kufula kwa bubi, umwanakashi nangu umwaume bopa, bopana. Elyo Bible yalanda kuti mwitanana ai. Inshita ya cupo mwitanana ai. Lelo asuminishako fye cincinga kano kwaba ukulanshanya pa mulandu wakwati mulefwaya ukwingilako mu mapepo. Kaili amapepo kulaba ukushila. Tulaishisha. Paleumfwika? Tulaishisha oh nalaingila mu prayer and fasting. Mu prayer and fasting nshifwile ndekuma ku mukashi wandi nangu umukashi wandi tafwile ukulakuma kuli ine. Elo nalandapo ka statement kanga ukulansha epala nomba mwisa mukufuma na manto ya bashimapepo. Bashimapepo balipepelela chigown cha manto echakulalala na choni chigown niwe uli manto iyi. Niwe uli mantu we, mulenkumisha inshi. Go, go. Pantu ndi na manto ya mushilo bashimapepo baita shani? Baliipepelela, niwe uli manto ya kulala naye. So, na badadi nangu bafwa ukutwikata ku. Niwe uli manto. Ah ah, Bible yalanda uko bati nga kwaba ukulansha balume bandi apana alaba mu mapepo. Not ati lelo ndeba mu mapepo. Eh, lelo kwebela limo ilya wiki nkaba mwisa napapata mukansungileko pali 3 days. Mwacita agree na bena myenu ninshi chimfulu nomba mulesa mukuba mu fasting umunenu teshibe muli mu fasting nawe aleisa na mashoko ati ine ndi mu mapepo. Kwaliba amapepo ya musango uyo eh mukwai. Kwaliba amapepo ya musango na Lesa limo imifungile na eno tufunga ilafulunganya na Lesa. 18 hours taumwebele na Lesa ati ndelala ku mountain. Ile kumona fye 19 hours na mkulala ku mountain. Bakaya misuma na kunsoka. Kai Lesa inshita fishibe. Kumwebela limo ilya wiki mwe Lesa nkaba busy nkaba mapepo. Lesa aishiba atumina na limo ba malaika. Umwana wandi aleba mu mountain. Abalume nga muleba mu mapepo, ikaleni na bena panshi. Balume bandi, please napapata kupelelo yalo olo futi na pa bed kwikilapo. Mufwile mwaya kusanga kumo uko mwalasangwa mwe mweka. Because amenso yalabilima. So kuya kuyasanga uko akoya muli mweka. Pale mfika? Eh? Mwasanga uko akwati muli mwe? Badati futi na bena nga balefunga ne mufili mukwata na ka respect. Hmm? Ne mipitile fili aba ya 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 isuma. Mwila bafunya pa mupashi. Ati ninshi namulansha? Tefyo Paulo acilanda. Kulanshanya bamami. Not batati tabafishibe. Imwe naliba uwa mushilo one week. Bumushilo bwenu bukesamile nga mwamba okulila. Kwali ifyaku nefyakwali telo wasanga ati limbi ulya umwanakashi alepepa umwaume talepepa umwanakashi apa alefwaya ati abe bwino na Lesa kaili apa nakulanda ati elyo nomba umwaume uyo talefikonka ena alefwaya fye kulalya fye ubwali Nomba pala kuti wacita shani? Aha, listen to me. Bamami balanda bwino ati batoteleko na kabili. Number one bamani. Number one, badadi bacilanda ati pakwambai mwalishiba ifintu tufyonaula pakwamba. Number one, ba daddy bafwile baishiba ati muli bena Kristu. Number one. Ba daddy mulebacitamo engage muma program yaku church yantu mulekwata. Sometimes naku morning glory tulafwaya. Amakasa nolila cibi uko muleza. Ulo mwabutuka kuya ku morning glory. Namumonai mwalishiba ne nshita babukilapo. Kanshi kwisa pepako fye fire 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 matudu. Basi balabuka inshita. Ulubilo futi kusasa. Nachiba fye kulukungu uko nachilapo. Elo lomba ba daddy mukese bebo kwe bati. One weekend mapepo bakafyumfwa. Eh? Bakafyumfwa ba daddy. Bebele webo. One week yonse nalifishiba fya mafasting. But nga balifishiba balimishiba tumulapepai. Lyonse balimishiba mulabacita kwaliba kwaliba ba daddy sometimes moneni mumone sana sana mwe bana bakwa Lesa tula tulapontelapo abalume besu na Bible ili mu minwe namumfwa Bible ili mu minwe but tuleba shouta ah imwe naimwe fya kulandalanda but tufumine ku church na Bible latwesha elo nomba baletucitila tati pali Bible ile tuke nangu tukese ilando kwati ndeba mapepo tabakafyumfwe ba daddy Umulandu wanshi tatulanga fili Bible te fili muti but Bible nge fyaba umutima ba daddy bakomfwa nangu mukabebe ati one month bakashipa. Bakashipa pamulandu wakuba ati shani? Pamulandu wakuba ati bulesa nabukula balebumona muli imwe. Tuli mu fasting tuleshauta no kupuma ninshi mulenje bati bakafyumfwa. Hallelujah. Bamami napomfwika tulebacitamo involve ba daddy muli fyonse ifyo tulecita naku mapepo bashikulu bantu nokulafukama noti walabeba ati ninja kumapepo ifwe bene tulelanda nabo kubaleta mupepi abalume besu balume besu tetupale uko twingabatwala balume tulebaleta mupepi bamwe abalume mwalishiba Bambi tulapepa but abalume baba apatali ka. Baba apatali ku mibili yesu. Hey! Hey! But balume be umulume kumuleta mupepi na kumapepo. Aleishiba lelo ndefunga. Lelo ndelala pa seat. Ah, namanshi mwalala pa seat. Chipile nalala na ndefo kupepa Lesa wandi omfwi. Oh, so next, next time akesa shoti. Oh. Kanshi, kanshi kwaliba ne fya, kanshi fimbi tabafishiba. Fimbi ifyaba mu Bible tabafishiba abaume. Bafwaika mwa basambili. So, akeshiba umwaume ati, oh, lelo, okay, ah, bamami bobe nga balepepa ni speed. Namumfwai? Bamami bobe nga, ah, bamami bobe every Friday balakwata fasting naba nabo. Ah, every, aishiba umwaume. Tulebebela ni mwa. I'm sure pamfwika. Mwasalalilwa bamami. Bamami, bamami nga mulebeba, mukamona mukangukilwa. Na bena bakangikilwa pali imwe. Nangu ni 2 days kuti bamipela, nangu ni 3 kuti bamipela. Kaili na bena nga baumfwa fye ati muleba mu mapepo, na ilya appetite kuya. Umukashi wandi ali mu mapepo, alempepelako 9. Mwe baume asukenipo fye ishiwi lili lyonse ku baume, tubatoteleko abaume. Natupwisha, mwisakamana, natupwisha. Ndefwaya fye abaumeko babili apa. Lanshanyeni, ani besa balaasuka. Natupwisha, mwisakamana. Ndefwayako ku baume basukeko mukwai. Na imwe bene tumwaposa pati ka problem tumona aka. Mukwai? Nafyumfwika? Eh? Ati bakesalanda kweka konka so fyonse ofo twachanda naba fyu baume bali ba important kaya baume ni ba engineer so nabo so papa Lesa alemipala Lesa alemipala Lesa atupalile abena myesu hallelujah celebrate the king of kings celebrate Jesus natwimineko tupepe Uh, iyi next time nga twakwata namuchopo tukachitai tukesamba oluchelo kufika 12 hours tukalila obwali pano pene kaipa kuti tukasambile fikafume kumutima so nga naisaleta aka aka iyene inkesa aka Tubikemo ya cabbage, tubikemo ya cabbage, tubikemo ya cabbage. Elo nomba ndefwa tukailemene. Ukufuma fye apa ati pa ninshi cibwali kucileta shani? Pa kuti.